Hleketa marito ya mina ndzi ri sirheni vuntshwa bya n'wina byi ri marhumbi byi karhi byi tsindzeriwa hi vanhu loko vana lava tindleve vuntshwa bya vona byi karhi byi baleka swifuva ku karhi ku ta tinyoxi ti ta tsonga swinyanganyelwa eka swona swi ya endla vilombe hi tona loko n'wina vanghana va n'wina ku ri tinhongani vana va hina vana va hina mi mahlwehlwe mi hi tlhava timbilu vana va hina mi ri mmenyo mi hi menya timbilu vana va hina mi migudu mi hi gudla timbilu vana va hina mi hundzukile vatshwatshwasani mi hindza hi le xikarhi ka milenge vana va hina mi vapswa misiku mi hisa timbambu vana va hina mi musi mi hi tlunya matihlo hi huma mihloti vana va hina mi ta rila vana va hina mi tinsuna mi hi chela malariya vana va hina mi makuwa ya mapololo mi ni swivungu endzeni vana va hina mi swihlovo leswi katsiwaka hi timbyana ni swintlen'wani vana va hina mi tinhongani mi tlhotlhora swivungu vana va hina mi landzelela swikhova leswi nga ta mi komba makondlo vana va hina mi ta rila vana va hina mi ta rila vana va hina mi ta hlupheka vana va hina matinu ya n'wina i ya xitshopani wonge mo feva chips kasi mfeva bibi vaxisati ma hi chavisa mini mipandla eswikosini vana va hina ematshan'wini yo nuhela phefumu mi nuhela mikomboti na mahlaka vana va hina va vanhonyani mi hundzulile titlilasi eswikolweni tiwadi ta vayimani vana va hina hi mi bela mavoko hi ri mawaku hikuva mi hola midende ma ri na 12 years hina hi yimele ku hola midende hi ri na 65 years mi ta rila vana va hina mi ta khana n'wina vana va hina n'wina va tindleve letinene tanihi swirhodyani hikuva mi landzelela hlalala yi nga mi kombeki tinyoxi yi mi kombaka milombe mi ta n'wayitela n'wina vana va hina lavanene lava mi landzelelaku dyambu leri nga ku humeni hikuva mi ta orhela eka rona risana ha mi hoyezela n'wina vana va hina n'wina mi tshivelaka ndzilo musi wu karhi wu mi tlunya mindzuku wu ta tyetyemela loko mi twa xirhami mi ta nyawusa eka wona hi ri hoyohoyo n'wina vana va hina n'wina mi handzaku xihlovo xa mati hi mavoko yo suleka mindzuku xi ta pfolela mati yo tenga loko mi twa torha mi ta orhovela ka xona langa n'wananga exikarhi ka ntsako ni ku rila langa n'wananga exikarhi ka tatani ni bodlongo langa n'wananga ku va nyoxi kumbe nhongani langa n'wananga ku va xivuluvulu